Pak Wan Hussein. Tanyoe uroe nyoe akan tasaksikan acara balah-balah pantun kepada pihak ureueng inong dan pihak ureueng agam. Dari Mandua, Aceh Timur. Kepada ureueng raneuk kamoe mempersilahkan. Assalamualaikum, lôn peuphon kalam. Keu putroe sayang indah lagoina. Rumoh lôn cantik, rumoh kon waya, tapi that sayang hanjeuet meubaca. Nyan ureueng inong ka ikheun ngon ureueng raneuk hanjeuet baca, ci balah sigoe. Waalaikumsalam. Meunan putroe kheun keu raja teuma. Bah pih meubaca di ulôn kureueng, meunyoe meuhiteueng jeuet ikot lomba. Bukan kita ikot lomba. Lincah di Sibreh jampu boh giri, boh asam sunti lawok ngon campli, pemuda Aceh jeuet keu ahli, tiep malam meujaga bak meja kupi. Bukan ureueng agam na meujaga bak meja kupi. Tajak u lampôh tapot boh langsat, ureueng nyan tameukat keudeh u keudè. Di ureueng inong pih gura that, geuadok meu-ubat tira u gutèe. Ureueng inong ka geulong kawan neubalah sigoe. Tabalot payah deungon ôn pisang, supet bak panggang apui beurata. Neujak sikula leubeh poh 8, mutiep-tiep malam gadôh meujaga. Peunajoh Aceh nyang mangat timphan. Pulang di dalam na asoe kaya, jinoe tajak kula han lé poh 8, karena Pak Irfan geudong di luwa. Pak Irfan ka dang-dang lé bak di luwa, sayang awak nyoe. Sinyak bloe bajèe di 25 ribèe, ureueng jak bloe bu di Asdiana. Neupeugah haba cukôp raya su, óh banda teupeu ka tan sikula. Hana beurarti sikula panyang meunyoe até di dalam hana agama. Meunan geupeugah lé Pak Rasidin lôn sayang, neumeudoa keu lôn beujeuet keu ulama. Pak, neumeudoa kamoe beujeuet keu ulama mandum. Pulau Weh Sabang ujong rot barat, alam ceudah that lôn kalon rupa, pakon dicut bang mata neuh pucat, badan pih jeuet that hana teunaga. Peujeuet dicut bang hana teunaga. Lôn eu lam kubang bajèe raya that, óh bak lôn peurab ka ma meurupa. Badan lôn pih jeuet muka lôn pucat, karena soal Pak Reza hanjeuet lôn kira. Pak Reza bela latan bisa orang kamoe hanjeuet meukira. Ureueng pih rukok keutumpang bibi, ureueng jép kupi keutumpang kaki. Bak meunyoe na Bu Ainul nyang cantik sekali dan na Bu Jauhari nyang di Ratna Sari. Lah, bak ujong nyang biut. Bu Ainul cukup that dari Bu Jauhari, Desi Ratna Sari. Ratna Sari. Ibu Mariamah geupeunoh cahaya geulumbang, Ibu Nurlita geupeunoh happy fora. Dua droe ureueng nyan kok brat lôn sayang, watèe ujian neuboh lôn juara. Bu, neuboh kamoe mandum juara. Tapi leubeh gèt tajak u lampôh, pisang teureubôh tapajoh dua. Sigla beuna neubeut pih beutroh, meunan keuh wasiet di Pak Kepala. Aneuk lôn putroe di Cong Trienggadeng, aneuk Beureuléng di Cong Meuria. Nyang gata peugah timang ateueh céng, han lé mungken jeuet lôn dawa. Dan agam hanjeuet meudawa ngon inoe. Tajak u Bireuen tabloe Nagasari, rasa jih mangat mamèh seukali. Bu Fitri ngon Pak Bustami, catatan bèk lé neubi, takot han meurumpok jak ngon sinyak putéh bi. Sinyak putéh di toh nyan. Reudôk that raya di langèt lambong, teuka ujeuen treun payong teuhana, ubeuet that até ka pasion buet jua lôn sayang. Peue jeuet eunteuk malam tapajoh mi bak Surabaya? Iban bujuo jeuet tapajoh mi Surabaya malam? Gaséh sayang lôn keu ulôn mata, han lôn gisa rindu até lôn. Insya Allah bujuo lôn sabe lam doa. Semoga sehat selalu dan sabe teuingat keu ulôn. Amin. Bu, sehat. Bu, teuingat kamoe sabe, Bu, beuh. Cukup sekian dari pantun saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.